Чугас уонна ыраах кэскил диэн баар. Ити Маарыйа эппитин перспектива. Ол перспективатын чугас былааннаныы, ыраах былааннаныы. Ону тоҕо киһи наар чугаһын таларый диэн. Тоҕо киһи бу ыраах перспективатын көрбөтүй, тоҕо бу киһи аҕам сааһын көрбөтүй диэн. Хайдах олоххо 20-30 сылынан тиийэрин тоҕо көрбөтүй диэн. Тоҕо диэн бастатан туран биһиги оҕолорбутун оннук былаанныырга үөрэппэппит. Биһиги оҕолорбутун эмиэ наар күннээҕигэ анньан кэбиһэбит, өйдөрүн-санааларын, болҕомтолорун. Аны туран киһи болҕомтото биир. Эн оҕо болҕомтотун ханна анньаҕын даҕаны ол онно болҕомтото бара турар буолар. Төрөппүт ол онно эппиэтинэс ылынар. Ханна оҕо болҕомтотун анньаҕын уонна бэйэҥ болҕомтоҕун эмиэ ханна тута сылдьаҕын диэн. Киһи ырааҕы көрбөт буоллаҕына наар бэтэрээ инникитин эрэ онон эрэ тиҥсирийэ сылдьан хаалар. Инникитин бэдэрээһини эрэ көрөр киһи ыраах перспективаны көрбөт киһи этэргэ дылы мунан-тэнэн хайа өттүгэр тиийэрэ биллибэт. Киниэхэ тиийэр сыала, киниэхэ тиийэр майаага, киниэхэ тиийэр били ыраахтан көстөр вышката суох буолар. Киһиэхэ ыраах перспективата эмиэ турар буолуохтаах. Онно онно дьэ тиийэргэр бэтэрээ чугастын көрөҥҥүн тиийэҕин. Онтон эйиэхэ ыраах былааныҥ суох буоллаҕына этэргэ дылы киэҥ хочоҕо ыһыллан хаалбыт курдук буолаҕын. Батта, ити диэки бараҕын, бу диэки бараҕын, сэниэҕин бүүс-бүтүннүү олоҕун киэнин киэҥ алааска ыһан-тоҕон, толооҥҥо ыһан-тоҕон биспит курдук буолаҕын. Онтон биирдэ өйдөөбүтүҥ, этэргэ дылы, сааһын ылбыт, сэниэн бүппүт, кэхтиигэ киирэн эрэр эбиккин, тиийэр суолун биллибэт. Барыта ыһыллан-тоҕуллан хаалбыт.